Selline maja, praegu on meil siin palju valgust, aga tegelikult on ta üsna pime rehetare ja sellises majas vanasti elasid meie vanavanaemad ja vanavanaisad. Meie esivanem. Sellises vanas majas oli vanasti ka kõrts. Nii et kus talupoeg käis läbi, kui ta kirikus tuli. Väike pidupidamise koht. Ja sellises majas peeti vanasti ka kooli, milleks teiegi täna tulite. Ja meie hakkame ka täna mängima kooli aastast 1898. Meie kool näeb täna välja niimoodi, et meil on 3 koolitundi. Esimest tundi mina arvan, et teie koolis ei ole. Ja see on usuõpetus. Ei ole. Teine tund on emakeel. Ja seda on. Ja kolmas tund on rehkendamine. Mis see on? Matemaatika. Ja ei, see on matemaatika. Rehkendamine. Iga tund on meil 15 minutit pikk. Iga tunni järgi on pisikene vahetund. Aga see vahetund on hästi pisikene ja on ka söögi vahetund. Ja kui päev lõpeb, siis tuleb astub koolist läbi ka koolikatsuja. Mis te arvate, kes see on? Direktor. Ei ole, aga seda ma teile ei ütlegi, kes see on, nii et päeva lõpus saate teada. Nüüd me hakkame mängima kooli, kätt tuleb tõsta. Kui koolmeister tuleb tuppa, siis kõik tõusevad püsti, eks ju? Kui vaja istuvad ja kui tahavad vastata, tõstavad alati ainult käe. Mõni laps võib saada ka karistada sellepärast, et vanasti karistati kergemalt kui praegu. Hästi range kord oli. Ja teie mängige siis muidugi kaasa, näete siin põrandal on mis asjad? Erned. Et mõni laps võib täna siia ernestele kasatuda. Koolitund algab ja lõpeb kellaga ja algab usu õpetus. Tere hommikut! Tere! Istuge! Täna hommikut, nagu iga hommikut te mäletate, hakkame hommiku palvega. Kõik paate käed risti. Mina ütlen, eks lause ees ja tee kordate järgi. Kui hea mul oli magada, kui rõõmsas tee nüüd ärkan ma. Kui hea mul oli magada, kui rõõmsas tee nüüd ärkan ma. Sest täna on taeva isa sind, et selle löösse loitsid mind. Sest täna on taeva isa sind, et selle löösse loitsid mind. Püsti. Tere lapsed. Tere. Istuge palun. Minu nimi on Preili Jürgenfeld ja mina tulin siia õpetajaks sellest sügisest. Ja praegu algab emakeele tund. Ma ütlesin, et üks sõna koosneb ka tähtedest. Korra meenutame, kas te mõnda tähte tunnetesi. Nii, et sa vastasid, võtame sealt sinu. Kuidas su nimi on? Maris. Maris, ütle palun, mis täht see esimene on siin? See ei ole F-täht. Nii, sina? K. See on K täht, jah. Aga mis see järgmine on? Nii, ütle sina. Ma arvan, et L või. See on L täht, jah. Tiiu, tõuse sina ka püsti. Ütle, mis see viimane siin on? Jott. Jott täht? Istu maha. Kolm talve käinud siin juba. Paku sina. N. N ka ei ole. Nii. Ma tean, ma tean. Kes veel teab? No, mis sina arvad? Viimane. Nii, see on nüüd T-täht õige. Ja siin on üks sõna. Siin on üks sõna. Kes selle kokku tahab lugeda? Mina! Oota, kes sa lugeda? Tema ei ole vastata saanud või oled sina? Sina oled. Sina ei ole vist üldse oled. Tõuse püsti korra. No loe, mis siin on. Kana. Aga sõna on kana. Ei ole. Mille sina? Kukk. See on kukk. Ma tahtsin just. Siin on kukk. Mis sõna on kingsepp? Ütle sina suurt üdu. Nimi sõna tõugu sõna. Tubli. Kingsepp. Ja näiteks õmbleb on mis tõugusõna? Õmbleb on? On. Ei
Tõus. Väga tubli. Ja vaad seda õppige ka omseks ja siis olete hästi õppinud. Reili Jürgenfeld lõpetab tunni, tõuseme palun püsti. Ja nüüd lapsed hakkab söögi vahetunni. Õppine ahju, palunine ahju, võtta ahjust leivad. Oh, see on nüüd küll. Lapsed, sööge nüüd oole. Vahetund hakkab vasti lõppema. Sööge ole. Kristi, istuga. Nüüd hakkab siis rehkenduse tund. Ja mida teaks te rehkenduse lauaga? No, sina tead. Oi, no. Arvutatakse. Ja, rehkendatakse. Ja teate, nüüd hakkame rehkendusega peale. Kes näitab mulle? Ütelge, mis rehkendus saab sellega teha? No, sina tead. Viis. Ei, no, kas saab lahutada selle peale? Jah. Jah, aga veel mida saab parem lehtsamalt teha? Liitmist. Jah, kokkuarvamist. Ja teate, nüüd me hakkame kokkuarvama. Ja, aga oota, kas seda saab ka muuta või? Oota, aga mõju, kõigepealt peame selle ära muutma. Kas seda saab muuta siin? Muuda see ka ära. Niimoodi. Ja mis asemel paned? Väga tubli. Istu kohale. Oi, mis nüüd hakkab? Istu. Guten Tag. Guten Tag, armoline praua. Tiiu, meie tolutu loo. Sa tead, kus tool on. Paluli proo otsalt tere omikult ja armsad lapsed ja armsad õpetajad. Kohe tuokse tool, paluli proo, paluli istuge. Paluli proo, ma ei teagi, mis ta lahab eest, eks kuuleb kohe. Kas paluli prool oli asja ka või? Istuge, lapsed, istuge. No, kuidas see koolilaps siis on? Meite koolilapsed on see aastan päris targad lapsed, meid paar. Paar last on siin juba mitmedat talvega, kolm talve käidud, ikka veel käivad, aga üldiselt põle viga. Aga nüüd mina pean kodu minema ja mina ütlema teile kõigile auf Wiedersehen. Püsti. Zusammen, koos. Auf Wiedersehen, armuline proua. Ja teie papad ja mamad on hädased põle kedagi, kes oleks loomad juures karjas. Ja nüüd te lähte kõik kodu, lähte karri ja kes hakkab oma väikest venda või õde hoidma. Ja tulete jälle peale jõulud. Peale kolme kuniga päeva tuleb kõik kooli tagasi. Teate lapsed, eks ole? Ainult kool meister teab väga hästi, eks ole? Ja ei saagi paremini teada, kui hea või vaevalise. Kevadeks parandate oma ingliskõik. Vahe koolid rukud teie saate ka oma tunnistused. Katri, võtta sinna ja Mari, võtta sinna.